Shwmae, yn y fideo hwn, dyn ni eisiau I gyflwyno sut I raglenni yn yr iaith Vimscript. Ar gyfer hyn, mae angen I ni feddywedd sef yr testyn golygydd Vim, V-E-M, wedi ei miansefydlu ar yr cyfrifiadur. Felly nawr os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn pa Vim, nid oes unrhyw ymateb oddi oedd yr gyfundrefn am y gorchymyn hwn, sef pa Vim, oherwydd nid ydy Vim yn ei fewn sefydlwyd ar y cyfrifiadur hwn. Os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn Vim fel hyn, felly mae'n dweud nid ydy'r y gorchymyn Vim yn ei fewn sefydlwyd. Os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn VI, sef y blaenorydd neu yr rhagflaenydd o'r feddywedd Vim, fel hyn. Felly mae'n dweud mae'r feddywedd hwn gyda'r enw Vim, ond nid ydy ei Vim go iawn. Oherwydd ydyn ni'n gallu gwirio hyn trwy'r ysgrifennu rhyw fath o'r cod daliad union yn y ffel yma. Ac os ydy'r Vim go iawn wedi ei miansefydlu yn y cyfrifiadur hwn, fe fyddai y sgript yn rhedeg heb trafferth, heblaw yr trafferthion cysylltiedig gyda'r gwalch yn y cod. Felly os dwi'n yn gwneud rhywbeth syml fel I adleisio allan rhyw fath o'r allbaniad fel hyn, Helo Byd, ac wedyn os dwi'n nawr yn acip y ffeil fel rhywbeth fel prawf 1 .txt, ac wedyn nawr I rhedeg yr sgript hwn, dwi'n gallu dod mewn i'r fodd ar gyfer y gorchymyn trwy pwyso ar yr botwm dianc, ac wedyn I pwyso ar gyfer yr awyrthnod yr llan wahanol fel hyn, ac wedyn os dwi'n yn mewnbynnu y gorchymyn tarddiad fel hyn, sef I tarddu I rhedeg yr rhaglen oddi wrth yr ffeil hwn, ac wedyn os dwi'n nawr yn mewnbynnu yr arwythnod yr canradd fel hyn I cynrychioli yr ffeil hwn eu hunain, ac wedyn os dwi'n nawr yn pwyso ar y botwm doddiad, dyna ni, mae gyda ni yr negeseuon gwach. Ymddiheriad, nid ydy'r gorchymyn ar gael yn yr trodigaidd hon I adleisio neu allbynnu yr llinell Helo Byd. Felly nawr, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn sudo sydd yn rhedeg yr gorchymyn canlynol fel yr uwch defnyddiwr, sef super user, ac wedyn do, sef gwneud, ac wedyn os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn rpt, gysylltnod, ac wedyn cyddfan, ac wedyn adweinyddiaeth, ac wedyn yr enw o'r feddywedd sef Vim. Felly mae'n allbynnu yr ateb nid ydy'r meddywedd Vim wedi ei sefydlu yn y cyfrifiadur hwn. Felly mae angen I mi nawr I gysylltu gyda'r rhyngrwyd, ac wedyn I llawrithio ac I sefydlu y feddywedd Vim ar y cyfrifiadur fel hyn. Nawr, os dwi'n unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn sudo, sef I wneud fel yr uwch defnyddiwr, sef y defnyddiwr gwreddyn, ac wedyn I rhedeg y gorchymyn rpt, gysylltnod I gerchu, ac wedyn I miansefydlu, ac wedyn yr enw o'r feddywedd Vim fel hyn. Nawr mae angen I ni I achos ar gyfer yr miansefydliad o'r meddywedd hon. Nawr mae'n wedi gorffen. Nawr os ydyn yn dychwelyd union yn yr ffeil o'r blaen, sef prawf 1.txt, ac
wedyn, os ydyn yn pwyso ar y botwm dianc i dod mewn unwaith eto yn y fodd gorchymyn, ac wedyn i mewnbynnu yr arwyddnod y llawn wahanol, ac wedyn yr gorchymyn tarddiad, ac wedyn gwacle, ac wedyn arwyddnod canradd, ac wedyn unwaith eto, a dyna ni. Dyma'r un archbyniad oddi wrth y llinell yr gorchymyn yn yr golygydd testun Vim. Nawr, beth rydyn gallu gwneud yw, rydyn gallu mewn osod yr cod yma i mewn yn yr ffeil arbennig gyda'r enw .vimrec, ac os ydyn yn dychwelyd i'r pregell cartref a gaf y defnyddiwr trwy'r mewnbynnu y gorchymyn XD neu i newid y pregell, ac wedyn i pwyso ar botwm doddiad, mae'r hyn yn symud yr pregell cyfredol i mewn yn yr pregell cartref a gaf y defnyddiwr. Felly os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn ls i rhestru, ac wedyn namin a gyfer i gyd, ac wedyn L a gyfer here, ac wedyn os ydyn yn mewnbynnu yr enw o'r ffail, sef Vimrec fel hyn, a dyma'r ffeil arbennig a gyfer y feddywedd Vim, mae'r rec yn cynrychioli yr geriau chredig gorchymyn, felly os ydyn yn y gor o ffeil fan yma, felly mae'n dim yn cynnwys yr un cod llinell, sef i osod y rhif, mae'r hyn y gorchymyn i arddangos yr rhif llinell a'r pwp llinell yn yr destun golygydd Vim. Felly, os ydyn nawr yn mewnbynnu y gorchymyn, yr un fel o'r blaen, sef i adleisio, ac wedyn Helo Byd, gyda adnod, ac wedyn os ydyn nawr yn ychyp y ffeil, ac wedyn W i ysgrifennu, ac wedyn Q i adael, ac wedyn nawr os ydyn yn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn Vim neu VI, dyna ni. Gyntaf mae'r llinell Helo Byd yn cael ei arddangos ar y sgrin fan yma, cyn ydyn yn dod mewn i'r ffeil, a dyma'r dechreuad o'r meddywedd Vim, a dechreuad o'r ymgylchiad i golygu y ffeil trwy'r feddywedd Vim. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr, ar gyfer y gyntaf gyflwyniad o'r rhaglenni yn yr iaith Vimscript. Mae'n hynod o defnyddiol pan ydyn yn defnyddio yr golygydd neu adolygydd Vim i adolygu ffeiliau neu i rhaglenni neu codio trwy'r destun adolygydd hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff a hwyl.